Kementerian Kesehatan RI, Kemenkes, menginstruksikan penghentian sementara konsumsi obat sediaan sirop, imbas penyelidikan penyebab peningkatan kasus gangguan ginjal akut progresif atipikal pada anak. Obat apa yang harus diberikan kepada anak saat anak mengalami demam dan batuk pilek? Sebagai alternatif, Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia, PDPOTJI, memberikan rekomendasi ramuan herbal penurun demam dan pereda batuk pilek untuk anak. PDPOTJI merekomendasikan 2 ramuan herbal alami yang aman untuk anak sebagai alternatif penurun demam dan pereda batuk pilek dengan rasa yang enak, tidak pahit dan bahannya murah serta mudah didapatkan, serta bisa disiapkan secara higienis. 1. Sirup madu bawang jahe, penurun demam dan atau pereda batuk pilek pada anak usia 1 hingga 12 tahun. Bahan-bahan, 30 ml madu murni, 1 siung bawang merah, dicincang halus, 1 siung bawang putih, dicincang halus, 10 gram jahe segar, dicincang halus, setengah buah jeruk nipis, diperas. Cara membuat, masukkan cincangan bawang merah, bawang putih dan jahe ke dalam botol yang berisi madu, lalu masukkan air perasan jeruk nipis. Tutup botolnya, kemudian kocok guncang-guncang botolnya. Diamkan dalam suhu kamar selama 8 jam, sehingga didapatkan sirup dengan konsistensi encer. Saring, tuang ke dalam botol obat yang bersih dan kering. Siap dikonsumsi dengan takaran 1 sendok teh, 5 ml, sekali minum. Simpan dalam kulkas dan habiskan dalam waktu 2-3 hari. Ramuan ini bisa diminum dengan dosis 3 kali 5 ml sehari, sebelum atau sesudah makan. 2. Susu kunyit, penurun demam dan atau pereda batuk pilek untuk bayi usia 6 bulan hingga 1 tahun. Bahan-bahan, 1/8 hingga 1/4 sendok teh kunyit bubuk, diutamakan kunyit bubuk organik. ASI atau susu formula dengan volume yang biasa dikonsumsi. Cara membuat, siapkan ASI, susu formula hangat dalam gelas, masukkan kunyit bubuk, lalu aduk sampai rata. Siap diminum. Ramuan ini bisa diminum dengan dosis 3 kali sehari, sebelum atau sesudah makan.